الله أكبر. АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. АллахӀаца ларло со, АллахӀо гена даьккхина долу шайтӀанах. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетаме, къинхетам беш волчу АллахӀан цӀарца доладо ас. الحمد لله رب العالمين. Хастам АллахӀан бу, Ӏаламийн Дела волу. الرحمن الرحيم. Къинхетаме волчу, къинхетам беш волчу. مالك يوم الدين. Къемат дийнахь паччахь ша волчу. إياك نعبد. Хьуна цхьаьна Ӏибадат до оха. وإياك نستعين. Хьоьгара цхьаьнгга гӀо а лоху оха. اهدنا الصراط المستقيم. Нийсачу новкъа тӀе нисде ахь тхо. صراط الذين أنعمت عليهم. Айхьа дика динчеран некъа тӀе. غير المغضوب عليهم. Шайна тӀехь оьгӀазалла йолчеран новкъа тӀехь доцуш. ولا الضالين. Нийсонан тӀера тилабеллачеран новкъа тӀехь ма де ахь тхо. آمين. Жоп ло ахь, я АллахӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Ахь ала, и АллахӀ цхьаъ ву. الله الصمد. Массочу кхолламан эшош волу, шайна кхоллар яра хӀумма а эшош воцуш. لم يلد. Цхьа а вац цунах схьаваьлла. ولم يولد. Ша а вац и цхьаннах схьаваьлла. ولم يكن له كفوا أحد. Накъост хилла а вац цунна. الله أكبر. АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. ЦӀена ву сан воккханна Дела, цӀена ву сан воккханна Дела, цӀена ву сан воккханна Дела. سمع الله لمن حمده. Хезаш ву АллахӀ шен хастам беш верг. ربنا ولك الحمد. Хастам бу хьуна тхан Дела. الله أكبر. АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. ЦӀена ву сан лакха Дела, цӀена ву сан лакхан Дела, цӀена ву сан лакхан Дела. الله أكبر. АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву. رب اغفر لي، رب اغفر لي. Сан Дела, гечдехьа суна, сан Дела, гечдехьа суна. الله أكبر. АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. ЦӀена ву сан лакха Дела, цӀена ву сан лакха Дела, цӀена ву сан лакха Дела. الله أكبر. АллахӀ массо а хӀуманал воккха ву. التحيات لله والصلوات والطيبات. Маршонаш АллахӀан ду, ламазаш Цунна дуьхьа деш ду, хастаме дешнаш АллахӀан ду. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Салам хуьлда хьуна, хӀай пайхамар, цуьнгара беркат, цуьнгара къинхетам хуьлда хьуна. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Салам хуьлда тхуна а, АллахӀан дика лайшна а. أشهد أن لا إله إلا الله. Ас тешалла до, АллахӀ воцуш шен Ӏибадатан хьакъ долуш кхин Дела вац аьлла. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Иштта ас тешалла до, Мухьаммад цуьнан лай а, элча а ву аьлла. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Я АллахӀ, хьайна гергахь хьаставе ахь Мухьаммад, Мухьаммадан доьзал. Иштта ИбрахӀим-пайхамар, цуьнан доьзал хьайна гергахь хьайн хьаста ма-барра. Боккъалла хьо хастаме верг, сийлахь верг ву-кх. Я АллахӀ, беркат де Ахь Мухьаммадан, Мухьаммадан доьзалан, Хьайн беркат ма-дарра ИбрахӀиман, ИбрахӀиман доьзалан, боккъалла а Хьо хастаме верг, сийлахь верг ву-кх.